the parliament there where we tell them on the throne. Locking in just like that. The girl them they move on traction the parliament there. Enrique. Info Kicomania. Yes. Nah ini masih di Salbut PC, teman-teman. Info Kicomania di rumah tetap semangat dalam masa-masa seperti ini. Kita memperlihatkan kepada pemirsa di rumah profil gaco-gaco yang masih dirawat dengan bagus, terutama milik dari Salbut PC. Sekarang kita bersama dengan Mas Sauri. Siapa? Mas Sauri. Sauri. Nah ini di sini dia punya gaco yang luar biasa. Dari tadi sebelum kita wawancara ini sudah action terus Mas ya. Sudah loncat-loncat luar biasa. Nah ini sebelum keadaan seperti ini prestasinya apa aja? Pernah sampai lapres, sampai juara 1. Kadang kalau nggak mood kadang juara 3. Ini sama ya, pakai mood-moodan juga. Iya. Ini awal-awalnya dapat siapa namanya? Geleng-geleng. Nah, dapat si geleng-geleng ini dari mana? Dari Jombang. Oh, dari Jombang. Jauh. Dari teman, kiriman dari teman. Kiriman dari teman, dari Jombang. Wah. Ini langsung seperti ini atau gimana? Enggak, awalnya di setting dulu, cari moodnya dia maunya kayak apa, settingannya. Kalau mau minta undulan, kasih undulan. Ternyata dia dikasih undulan baru bisa mau ngeket. Jadi dia nggak audioan ya undulan? Udah pakai undulan, pakai settingannya. Kalau tiap harinya pakai gelodok, pagi dijemur biasa. Dijemur biasa ya. Mandinya atau apa? Ini karakternya dia gimana? Karakter konslet nih. Konslet ya. Nah, bisa ini kasih tahu dulu pemirsa yang belum tahu karakter konslet. Kalau karakter konslet, kalau emang jantan dikasih untul. Kadang dia minta paut, kadang minta dewasa, betina. Pilih yang sesuai dengan kemauannya, yang gaconya aja. Terus kasih pakan kenceng. Terus jemur, sudah jemur 1 hari sampai 2 jam 3 jam baru udah masukkan. Itu aja tiap hari. Iya. Apa namanya? Nggak sama ya tiap hari ya. Karakternya beda. Kita harus ngikutin burungnya. Burungnya minta gini, harus gini. Ini waktu pertama dapat ini si geleng-geleng ini apa sudah memperlihatkan karakternya atau gimana? Iya, dia kan dapatnya dikirim video, baru di videonya. Ya, kalau karakternya karakter konslet baru gitu ambil, harus suruh kirim sama teman. Iya, ya memang sudah ada bukti bagus ya. Punya karakter udah. Nah, sekarang kan ada beberapa kicomania di rumah atau pemula atau gimana itu mencoba mencari atau hunting burung jenis lovebird ini di pasar. Mungkin masih punya tipsnya ya, apa yang jenis-jenis bagaimana, secara fisik itu bagaimana yang nantinya bisa jadi. Kalau menurut saya waktu biom-biom itu cari yang aktif, terus yang sering bunyi. Dan sering bunyi. Terus apa lagi? Dari itu fisiknya, fisik warna nggak pengaruh. Yang penting itu udah sering bunyi, aktif, sehat. Oh, gitu ya. Itu tipsnya ya. Nah, ini untuk si geleng-geleng. Nah, kenapa kok dinamakan geleng-geleng? Ada historicalnya nggak? Kalau bunyi kadang geleng-geleng kepalanya gitu. Oh, gitu. Geleng-gelengnya baru bunyi. Itu sampai berapa durasinya si geleng-geleng? Durasinya pendek sampai kepanggil P2, P3, tapi tidaknya rapat. Rapatnya itu ya. Nah ini tentunya kita juga masih menunggu suatu saat pasti keadaan kembali normal ya. Tapi sebelum keadaan kembali normal si geleng-geleng ini tetap perlakuan yang sama ya Mas ya? Tetap yang sama. Kadang kalau sharing sama teman, kumpul bareng walaupun nggak kumpul banyak, 3 orang 4 orang bawa gaconya gitu. Nah itu bawa gaconya bareng, kumpulin bersama biar tetap latihan, biar latihannya biar nggak lupa ngeknya. Itu jadi pemirsa di rumah juga untuk kicomania lovers rumah juga mungkin melakukan hal yang sama. Kemudian untuk
ada apa namanya, untuk kualitas performa burung yang kan tetap sama seperti ya. Nah, memang apa namanya, nggak sama waktu di latihan bersama atau di lomba memang, tapi minimal dia tetap setiap hari latihan. Setiap hari latihan, settingannya tetap. Oke, silakan sekarang seperti Bapak tadi dikasih motivasi untuk dicombanya lepas di rumah supaya tidak menyerah dalam keadaan seperti ini. Yang penting kita jaga performanya burung, terus rawatan tetap, biar gaco kita tetap stabil dan durasinya tetap molor. Ya, namanya kalau masalah daya jual atau harga atau macam itu kan Allahu alam ya, rezeki masing-masing. Yang penting kita merawat gaco kita bersama-sama dengan tetap konsisten gitu aja. Baik pemirsa, kita akan ke profil gaco yang lain. Hijau mania. Info hijau mania. Yes. Nah, ini yang ketiga, gaconya yang luar biasa seperti tadi. Memang di Salput di sini kita punya banyak sekali gaco yang kita perlihatkan di hijau mania level 5 bersama Umar. Mas Umar. Nah, ini langsung tepat di belakang saya sudah agak blending ini luar biasa. Waduh, ini umur berapa ini Om? Ini kira-kira umur sekitar 1,5 tahun. 1 tahun Dewasa, Nah, maksudnya dewasa. Putri salju. Putri salju. Waduh, kenapa kok dijuluki putri salju? Ini dari PAUD juara terus. Saya gantang di Taruna, terus Taruna Jaya BC, terus di Panser, terus di Jene juga, terus di Buser Pecoro. Sering mendapatkan juara, cuman juara 1, 2, kadang 3. Sampai berapa kalau boleh bocorannya, sampai berapa itu tawarannya? Oh, kan sekarang lagi harga ya, agak kalau dulu tuh sampai 700 ya, sampai 1000 lah lebih. 1000 lebih. Cuman kalau yang sekarang ini kan harga lobet sekarang mulai turun. Jadi pernah ditawar 250 sampai 300. Jangan dulu Mas ya. Ya gini, kita kan tim Info Gajah Mania Jember Salput TV dalam hal ini memang turun tetap media Gajah Mania untuk memberikan semangat dan motivasi ya. Iya. Pemirsa kepada Gajah Mania lagi di rumah supaya tetap konsisten menjaga performa burung berkicaunya ya. Supaya tetap, nah untuk seperti yang lain-lain juga ini kesehariannya bagaimana? Untuk sehari-hari kan sekarang lomba lagi libur. Ya. Nah, kita fokus untuk merawat burung ini. Untuk saya pesankan untuk semua teman-teman kicau mania, jangan putus asa dulu. Iya, betul. Habis ini kan lomba pasti ada. Pasti ada lagi. Kan sekarang banyak Mas ya, yang dijual yang harga 25.000 ya 50.000. Jadi ada kan untuk janganlah, kalau bisa kasihan yang ngerawat dari dulu. Iya benar. Nah, kita buat isi waktu, luangkan isi waktu kita untuk apa? Fokus merawat. Dalam rangka lockdown lah istilahnya. Fokus merawat burung ya. Iya. Masalah latihan mungkin bisa seperti ini ya, seperti yang dilakukan oleh Salput BC ini, kita tetap kumpul walaupun cuma 3-4 orang. Iya. Sampai banyak, tapi tetap latihan. Masih aktif ya latihannya. Untuk ini Mas, apa namanya, sejarahnya dulu gimana ini dapat? Untuk sejarahnya kita kan kadang nggak mesti kalau ini dapat belinya di kios. Di kios? Iya. Kita beli di kios, harganya agak murah juga, 75.000. Biar gelagaknya itu agak bagus gitu kan. Di kios gerak-geriknya itu lincah, burungnya lincah. Oh ini bagus kayaknya burung. Kita. Nah, sekarang kasih tips untuk pemula di rumah. Gimana kalau misalkan ke pasar burung atau apa? Oh ya. Untuk para pemula ya, untuk beli burung itu kita beli yang mata agak lebar, terus kalau dikumpulin ya dia sering bunyi terus. Maksudnya agak bunyi. Iya bunyi. Walaupun bukan dari terah objokan,
dia sering Itu ya? dia receh, anggaplah kata anak sekarang kan receh. Nah, walaupun di objek itu masih receh. Ya itu udah. Walaupun bukan dari keturunan bagus, Iya. belum tentu apa menjamin juga Mas ya? Kalau keturunan itu kan sudah pasti bagus, cuman bagusnya dari apa durasinya. Cuman buat di gantangan belum tentu, Mas. Belum tentu. Iya. Nah, itu ya, itu tipsnya ya. Nah, baik pemirsa di rumah, ini nanti kita tanya-tanya kepada tim Salbut BC tentang Salbut BC-nya sendiri. Nah, kita akan melihat baju-baju yang lain dan tetap kita lihat latihannya dan perawatannya. Seperti info kejaman ya. Yes. Girl, I like the way you move. Come and show me what you do. You can tell me that you want me, girl. You got nothing to lose. I can't wait no more. I can't wait no more. Hijauan ya? Yes. Nah, oh kurang-kurang Pak. Hijauan ya? Yes. Nah, pemirsa, kita lihat baju-baju dari Salbut BC luar biasa ya penampilannya. Walaupun dengan keadaan seperti ini, kita tetap melihat penampilannya tetap konsisten, perawatannya tetap konsisten. Ini adalah apa namanya, semangat ya, tuntutan semangat untuk semua kita manajemen di rumah. Semua komunitas burung berkicau, lovebird ataupun terputus semuanya, burung berkicau semuanya masih semangat dalam keadaan seperti ini. Nah, sekarang saya mau bertanya-tanya atau mengulik sebentar sejarahnya, namanya kok Salbut BC ini gimana. Dan karena kita lihat ya kekompakannya, walaupun dalam keadaan seperti ini prihatin tetap kompak seperti ini. Nah, dulu awal-awalnya itu terbentuknya Salbut BC itu gimana Pak Naryo? Dulu pertamanya itu anak-anak itu liar. Oh, liar. Jadi gak ada berkelompok-kelompok, ada tim. Berkelompok-kelompok. Sedangkan yang lain sudah ada tim-tim. Kalau di lomba itu liar di sini. Akhirnya ada kesepakatan dengan teman-teman, musyawarah, terbentuk tim. Terus namanya itu nama Salbut BC itu karena anak-anak di sini salbut Pak ya. Masalahnya ada yang begini, katanya begini, sering juga bentrokan namanya dinamakan salbut. Terus yang tahu singkatannya ini salbut. Oh ya, salbut sudah gitu. Apa itu Mas singkatan Mas Umar? Untuk salbut itu kok bagus ya, teman. Kalau bahasa Maduranya kan salbut itu Kacau balau, gitu. balau sudah. Tapi kalau ternyata kita artikan dari bahasa Indonesia itu saling bersama utamakan teman. Saling bersama utamakan teman. Waduh, boleh kasih tepuk tangan itu. Bagus itu, Pak. Nah, dan sampai sekarang memang kita lihat ya banyak sekali komunitas burung berkicau dalam keadaan seperti ini ya, memang benar-benar salbut ya. Tapi Salbut BC malah semakin solid ini, luar biasa. Ini apa Salbut BC anggotanya ini sekitar sini semua atau ada yang dari luar daerah ini? Ada yang dari luar Pak. Tapi yang aktif itu yang sekitar sini. Karena kita tahu corona ini tidak boleh kumpul-kumpul. Hanya yang aktif orang-orang sini aja. Ya, sekitar Nah, sini. sekitar sini. Karena kalau sekitar sini mungkin kan nggak ada virus juga Iya, Pak. kemungkinannya Kan orang sini semua. Iya. Ya, yang terpenting dari itu kan kita memang tetap burungnya performanya. Oh iya, tetap itu. Itulah pemirsa ya, ini salah satu motivasi juga buat pemirsa di rumah, terutama penggemar burung berkicau dan komunitas-komunitas yang sekarang ini masih di lockdown ya Pak. Iya, di Tetap lockdown. semangat, tetap seperti Salbut BC. Nah, kita melihat tadi banyak sekali gajo-gajonya dengan performa yang bagus. Nah, ini sekarang monggo sekali lagi diberi motivasi dari Mas Umar dan Monggo. Aryo. Monggo Mas Umar.
untuk semua teman kicau mania, untuk daerah Jember dan sekitarnya, tetap semangat walaupun sekarang keadaan kayak gini, lomba ditiadakan, tapi insya Allah habis lebaran, insya Allah semoga lomba masih ada. Amin. Dan untuk burungnya jangan ditinggalkan, dirawat dengan baik. Mantap. Karena insya Allah 1 bulan lagi bisa dimulai. Yakin, Pak, ya. Baik, sekarang kita dapat sulutan semangat dari Salbut BC. Semoga ke perjalanan tim Info Kicomania juga memperlihatkan semua semangat-semangat yang seperti ini ya. Baik, dari Rambi Gundam, tim Info Kicomania undur diri dengan Salbut BC. Kicomania. Yes. Baik pemirsa, ini adalah akhir dari perjalanan tim Info Kicomania di Salbut BC Rambi Gundam. Kita lihat bersama-sama, walaupun dalam keadaan seperti ini, semangatnya tetap konsisten merawat dan mempertahankan performa burung berkicaunya. Nah, sekarang kita akan lanjutkan kembali. Saya berharap kita bisa melihat semangat-semangat yang seperti ini supaya kita tetap tetap yakin ya dengan motivasi-motivasi mereka. Kita tetap memberikan sulutan semangat bagi Kicomania di rumah. Info Kicomania, yes. Yuk ikut.